Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie Liuz Hiaang. Ih zanc naaiv yiem qorngv Iu-Mienh oc. Ih hnoi naaiv zih hlaax 17, yie aengx nzuonx taux naaiv Zingh Maix deic daaih. Yie mingh nziaauc wuov ndiev mungv naanv deic, mingh nziaauc Iu-Mienh wuic, duqv buangh mbuo mienh muoz-doic ziex dauh nyei, haiz nongx hnyouv, haiz a'hneiv gorx. Liuz ih zanc naaiv yie yiem norm dorngx naaiv nyei biauv oc, nyei, yie yiem naaiv Zingh Maix deic, Zingh Maix mungv, yie yiem Zingh Maix. Liuz ih hnoi naaiv yie aengx gorngv yie dorh jienv mienh muoz-doic daaih nziaauc nyei ndeic nor oc. Mienh muoz-doic mv dungx youx oc, yie kungx dorh mienh muoz-doic daaih nziaauc nyei ndeic hnangv. Ih hnoi naaiv yie gorngv yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh wetv nziouv nor oc. Nyei m'jangc dorn taux nyei nauz mingh wetv nyungc nziouv nor, mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh waac heuc haaix nyungc orqc. Liuz yie guaih gorngv heuc nziouv-ong nor. Liuz Janx-Ka'lormx naaic ninh mbuo heuc nyungc nziouv zoux แมงมัน nor oc, ninh mbuo heuc แมงมัน nor. แมงมัน naaic mbuo nyanc duqv i nyungc oc, lunx nyanc duqv, zuov ninh goux daaih mbuo yaac nyanc duqv. Ih zanc naaiv zih hlaax nyeic hlaax naaic mbuo wetv ga'ndiev ndau daaih nor, mbuo duqv nziouv-lunx nyanc. Liuz zuov taux dieh hnoi goux, dieh hnoi feix hlaax hmz hlaax lungh duih mbiungc wuov nor, ninh benx nziouv-goux liuz ninh cuotv daaih ndaix wuov, mbuo zorqv daaih nyanc hnangv naaic yietc duqv. Liuz ih zanc naaiv yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh mangc gaax mbuo hnangv haaix nor wetv liuz ziouc daaih duqv. Liuz mbuo wetv daaih naaic mbuo aengx hnangv haaix nor dorh mingh zoux nyanc. Gan yie daaih mangc oc. Mingh wetv nziouv naaic wetv dongh nzong ndeic oc. Yie mbuo mingh wetv wuov domh nziouv-ong naaic yiem nzong ndeic. Nzong ndeic naaiv biouv lopc naaiv aqv. Biouv lamh-nyaiv biouv an saanx, ninh hlo lopc naaiv aqv. Yiem wuov huaav nor nyei m'jangc dorn gorngv ninh mbuo wetv wuov huaav ndeic-hlen nor, ih dangh mbuo mingh mangc gaax. Nyutc jorm gorx ih hnoi naaiv. Ni, naaiv lamh-nyaiv biouv hlo lopc naaiv loh. Mv nzong aac. Ih dangh mbuo mingh mangc gaax, ninh mbuo wetv taux haaix nyungc. Mv nyungc ga'naaiv nziouv-ong naaiv ninh yiem dorngx, ninh bungh, ninh zoux bungh nyei dorngx naaic, ninh yiem dongh wuov lungh duih mbiungc wuov haaix, wuom yiemx mv taux nyei dorngx oc. Ih zanc naaiv mbuo an wuom ndeic wuov haaix, ninh haih yiemx duqv taux naaic ninh mv yiem. Mv baac ninh nyei dorngx naaic ninh oix yiem dorngx dongh wuov wuom yiemx mv taux liuz, mv baac ninh se lorz duqv wuom wuov haaix nyanc nyei hnangv nor ninh se daaih yiem. Naaiv ziouc-bungh yiem naaiv ga'ndiev zungh ndiangx oc. Yiem ga'ndiev zungh ndiangx-gorn. Mv nyungc ga'naaiv nziouv naaiv ninh yiem dorngx hlang nyei wuov, wuom yiemx mv taux wuov oc. Ih dangh mbuo wetv mangc gaax. Ih dangh mbuo mangc gaax, wetv daaih mangc gaax, maaih nyei fai mv maaih. Mv nyungc ga'naaiv nziouv-ong naaiv ninh zoux bungh yiem ga'ndiev ndau. Liuz zoux hnyouv mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh bungh yiem norm dorngx. Naaiv mv aqc oc. Dongh mba'hnoi feix hlaax hmz hlaax lungh duih mbiungc wuov, ninh gox ninh cuotv ndaatv daaih ndaix naaic, mbuo ziouc mingh lorz mangc gaax ninh ndaix cuotv yiem haaix norm dorngx. Liuz mbuo mangc mbuo hiuv gorngv ninh ndaix cuotv yiem haaix norm dorngx liuz, ih zanc naaiv zih hlaax nyeic hlaax nor, mbuo ziouc dorh daaih wetv aqv. Mbuo ziouc daaih lorz wetv aqv. Naaiv lamh deix buatc nziouv dorn naaiv loh. Mbuo buatc naaiv nziouv maa, naaiv faix nyei, muonc nyei camv gorx daic naaiv, naaiv ninh mbuo heuc nziouv maa naaiv oc. Nziouv maa ninh faix gorx daic, ninh nziouv daic ninh nziouv dorn hlo. Nziouv maa faix nziouv dorn hlo. Buatc naaiv loh, nzunc naaiv. Naaiv mbuo wetv buatc ninh bungh daaih loh. Naaiv gu'nyuoz dongh mbuo baeqc nyei wuov naaic nziouv dorn oc. Ga'nyiec biui tin biui deic nyei naaiv nziouv maa, faix nyei. Buatc daaih loh nzunc naaiv. Nzunc hitv dangh mbuo zorqv ga'naaiv daaih ndaamv aqv. Buatc daaih. Naaiv ziouc maa faix nyei hnangv nor naaiv. Liuz taaih. Taaih, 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 taaih. Jaaix, jaaix, jaaix. แต่ก่อนข้างหัวลุงใจเนี่ยนะ เก่งเอาเดือน 6 เดือน 6 ตัวนี้ก็เดือน 6 เดือน 5 แฮม เดือน 5 แฮมอยู่ 5 แฮม เดือน 6 ก็แก่แล้ว 5 แฮมนี่จะเป็น ลงมา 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 ต้องตักอะ เดือน 6 นี่มันขุดอะ ขุดแมงมันแม่อะ แมงมันแม่อยู่เดือน 6 ว่าว่างก่อนนะกะ เป็นแม่ โอ้ มันน่าตัก มันเย็นแล้ว เป็นแม่มาเป็นหกกี่ปีพุ้นน่ะ ตกเห็นว่าปีมาเป็นปูไปเหรอวะ ผมว่างห้าที่โขห้า อันนี้ไปขุดเรียน สวนป้าเหนือที่จอกเขากวาดฐานน้อยฮะ ห้องบ่ใหญ่ เฮ้ย มันของป้าว่างมันออกให้มันตี มันอยู่ที่โขฮะ หนทางเข้านะ อันนี้หมายว่ามันงานปูนั่นน่ะ แล้วมันปีนี้มันออก มันไปอยู่ตรงใดของไทย ไปตรงไหนละ แล้วนี่ขุดเอาปั่นมันละคนสอง ก็เป็นอันนี้ก็มีอะ นึ่งโดนหน้าตัก Ih zanc naaiv nziouv dorn hnangv naaiv naaiv mbuo mangc duqv hiuv nyei oc. Ninh yietv benx ziangh dauh, ninh benx nziouv nor, mbuo mangc duqv hiuv nyei gorngv benx nziouv gong fai nziouv nyeiz. Ih zanc naaiv benx nziouv gong oc. Ni mangc nongx hnangv nor, nziouv gong hnangv nor. Ih zanc naaiv mv bung naaiv ninh benx nziouv gong. Nziouv gong nor mbuo wetv ninh wuov nziouv lunx daaih nyanc gorngv hnangv benx nziouv nyeiz nor, mbuo liouh taux diex hnoi gox zuov ninh ndaix cuotv ga'nyiec wuov, mbuo cingx daaih zorqv daaih nyanc. Ih zanc naaiv wetv duqv nziouv dorn daaih loh. Liuz mv nyungc nziouv dorn naaiv yiem ga'ndiev ndau-ndiev, mbuo wetv daaih liuz maaih jienv nie haaix, maaih deix aengx maaih jienv ndiangx-nzungh haaix zorpc nzoih, mbuo zuqc dorh mingh nzaaux ndaangc. Daaih mbuo mingh nzaaux nziouv dorn oc. นี่เป็นอันกล่องมันอะ เฮ้ย มันแค่ดีกันเลยอะ ฮะ เดี๋ยวมันโดนหน้า Ih zanc nyungc ga'naaiv nziouv naaiv yie mbuo deic-bung naaic, nziouv gox yaac jaaix, nziouv lunx yaac jaaix oc. 1 กิโล naaic nyaanh cin faaux maengx. Liuz nyungc ga'naaiv nziouv naaiv mbuo mingh lorz wetv naaic, mbuo zuqc wetv mbuo ganh nyei ndau oc. Gorngv hnangv mbuo mingh wetv mienh nyei ndau nor, ninh mbuo maaih leiz haih baatc duqv mbuo nyei. Mbuo mingh wetv mienh nyei naaic wetv mv duqv. Gorngv mbuo oix wetv nor, mbuo zuqc ganh wetv mbuo nyei ndau hnangv. Ih hnoi naaiv duqv nziouv dorn camv gorqv oc. Liuz mbuo nzaaux nzengc hnangv nor, buatc mbuo baeqc naaiv mv baac nzaaux mv gaengh nzengc, corc maaih la'fapv o haaix, maaih ga'naaiv-nzungh o haaix zorpc jienv nyei, mbuo zuqc manc-manc ginv nqoi liuz cingx daaih dorh mingh zouv duqv. Ih zanc naaiv funx oc, yie daaih baeng funx dorh mingh giux nziouv, giux nziouv dorn nziouv lunx wuov. Naaiv funx. Mbuo baeng funx daaih liuz, mbuo zorqv dorh mingh giux jienv nziouv zouv. Ih zanc naaiv mbuo zorqv fun nyiemz daaih caux jienv nziouv dorn zouv naaic, benx เมนูที่ lorz nyanc aqc haic oc. Lorz mv nangc duqv nyanc. Maaih nyaanh mv baac maaic mv duqv nyanc. Weic zuqc mbuo zorqv nziouv dorn naaic, nziouv dorn yietc hnyangx ninh wetv duqv yietc baan hnangv. Liuz ninh aengx yiem ga'ndiev ndau-ndiev. Fun nyiemz naaic, fun yietc hnyangx mbuo zuangx duqv yietc baan hnangv, zuangx duqv yietc torngx hnangv. Liuz mbuo zorqv i nyungc daaih zorpc jienv jaax zouv naaiv norm เมนู naaiv, lorz nyanc aqc haic oc. Liuz aengx kuv gau. Mv nyungc ga'naaiv nziouv naaiv mbuo zorqv daaih zouv zoux lai nyanc naaic kuv haic oc. Jiex ka'lormx ninh mbuo maaih gouv gorngv taux mv nyungc ga'naaiv nziouv naaiv, ninh mbuo gorngv, loz-loz-hnoi nor, maaih dauh hungh diex nor, ninh nyei nouh gauv zorqv mv nyungc ga'naaiv nziouv dorh mingh zoux lai bun hungh diex nyanc. Hungh diex nyanc liuz, gengh se haiz kuv gau, gengh se cuotv seix daaih mv gaengh maaih jiex haaix nyungc lai ndongc naaiv kuv. Liuz hungh diex ziouc naaic gaax ninh nyei nouh gauv, mv nyungc ga'naaiv naaiv haaix nyungc ga'naaiv? Ninh nyei nouh gauv gorngv, mv nyungc ga'naaiv naaiv ninh benx nziouv, liuz mv maaih zoqc nyei, lorz nyanc aqc mv nangc maaih, lorz mv nangc duqv nyanc. Liuz hungh diex ziouc mbuox ninh nyei nouh gauv gorngv, O, hnangv naaic nor, mbuo zuqc zorqv mingh bingx jienv, bingx jienv dongh bun haaix dauh lorz duqv buatc. Ninh nyei nouh gauv ziouc mv hiuv duqv aqv. Hnangv haaix nor haih bingx duqv mienh mbueiz? Ninh nyei nouh gauv ziouc dorh mingh biopv jienv ga'ndiev ndau. Liuz ih zanc naaiv nyungc ga'naaiv nziouv ninh ziouc daaih yiem ga'ndiev ndau. Wuov hungh diex nyei nouh gauv dorh mingh bingx jienv ga'ndiev ndau. Ninh mbuo hnangv nor gorngv. Mv nyungc ga'naaiv nziouv naaiv yie mv hiuv duqv gorngv mbuo mienh waac hnangv haaix nor heuc orqc. Liuz ih tengx ninh cuotv mbuox gorngv heuc nziouv ong naaic oc. Mv nyungc nziouv ong naaiv ninh zoux bungh yiem ga'ndiev ndau. Liuz ninh maaih nziouv ong nyeiz aengx taux nziouv ong gouv. Nziouv ong nyeiz taux nziouv ong gouv naaic ninh zoux bungh yiem yietc laanh yietc bungh oc. Nziouv ong nyeiz yiem yietc bungh, liuz nziouv ong gouv aengx yiem yietc bungh. Zuov taux dingc hnoi 4 hlaax 5 hlaax lungh yietv domh yungc, dongh naaic nor ninh gox ninh cuotv ndaatv daaih liuz, mv nzunc nor ninh ndaix daaih lorz doic aqv. Liuz nziouv ong naaic mbuo nyanc duqv i nyungc oc. Nyanc nziouv lun yietc duqv, nyanc nziouv gox yietc duqv. Yie mbuo nyanc nziouv lun naaic, yie mbuo nyanc wuov nziouv ong gouv wuov nyungc. Liuz taux dingc hnoi ninh yietv gox ndaix nor, mbuo nyanc nziouv ong nyeiz wuov nyungc oc. Liuz norm คลิปวิดีโอ naaiv gorngv hnangv mienh muoz muoz-doic oix nor, mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv nyei ช่อง oc. Ih hnoi naaiv yie dorh jienv mienh muoz mingh wetv nziouv ong liuz aengx zouv nziouv ong nyanc dorng nzengc njiec mbuo naaiv.